Ixesha 10:30. Igama lam ndinguZintle Ntsizi kwiziko losasazo Intsimbi, ndizibulisele kwinibaphulaphula emakhaya. Kuluvuyo neqhayiya kumzi wakwaNgema eMthatha emveni kokuba intombi yabo ezelwe nokukhubazeka ithe yathweswa isidanga sobunjineli. Le ntombi igama layo inguNomsa, uzelwe engenamilenze kanye neengalo, uphumelele izifundo zakhe zobunjineli kwiDyunivesithi yaseFort Hare eDikeni. Udadewabo umchaze njengomntu okhule ezikhuthalele izifundo zakhe kwaye imeko yakhe yokukhubazeka engayiboni ingumqobo endleleni yempumelelo yakhe. Abazali bakhe banebhongo ngaye abawuvali umlomo, bathi uvusa ithemba kulo mzi njengoko kungekho mntu uphangelayo kwaye oku kuvusa ithemba kwabaninzi. Ziyaphela apha mawethu, siyabuya nezinye ngentsimbi yeshumi elinanye.